2015-мӗш ҫулта Шупашкарта йӑлари ӑпӑр-тапӑра пуҫтармалли пӗр пин ытла евроконтейнер туянасшӑн. Хула администрацийӗн планӗсем тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫнелле ҫавнашкал хатӗрсем пирӗн картишсенче 5000 ытла пулӗҫ. Шупашкарта ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кивелсе тутӑхнӑ тимӗр контейнерсене ҫӗнӗ йышши пластикран ӑсталанисемпе ылмаштараҫҫӗ. Ку енӗпе тӗп хулара 2011-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014-мӗш ҫул вӗҫнелле картишсене 3984 евроконтейнер вырнаҫтарса лартнӑ. Ку вӑл контейнер паркӗн 51 проценчӗ. Кӑҫал вара хула администрацийӗ ӑпӑр-тапӑр пухмалли ҫӗнӗ йышши хатӗрсен йышне 5100 единица таран ҫитересшӗн. Евроконтейнерсем санитари законодательствине туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсем хупӑлчаллӑ, унта кушаксемпе кайӑк-кӗшӗк кӗреймест, питӗ ҫӑмӑл виҫеллӗ, ҫирӗп тата куҫарма та меллӗ. Тасатма та евроконтейнерсене ансат, вараланса тӗссӗрленмеҫҫӗ. Хула картишӗсен сӑн-сӑпатне те илем кӳреҫҫӗ, теҫҫӗ Шупашкар влаҫӗсем.